Óli, þú voru að koma og læra þetta. Er þetta góður bolti? Þessi? Nei, eiginlega ekki. Við pröfum aðeins í hann. Þetta mjög einfalt. Þú bara hertina bara rólegur hérna með. Og þannig að maður sem maður prófa að zooma aðeins en ekkert mikið sko. Þegar maður er að zooma mikið þá verður maður nú eiginlega bara sjóður hér að horfa á þetta. Og síðan, ef það er skorað, þá breytur stöðunni hérna. Sem sagt, ef þú skorar breytir hér, ef hættur skorar þá breytir hér. Já, þetta er eina sem þú gera hérna. En síðan er leikurinn í gang. Og ef það, þú veist, er eitthvað kallar í mig og tísa þetta. Vastur, þið eru gestir. Þið komið í vestir.
ég vantar eitthvað, teipið þeim allt og allir mjög að setja liðin og skrifa þeim inn 3, 2, 1. Allir kemur. Jæja. Svartir tilbúinir, kúa, byrja strax! Var! Helgi, komdu þið að draga út, draga út! Það niður! Aftur! Komdu þið, hefðu á vart, góða vart! Helgi, farðu upp í hotn! Farðu upp í hotn! Aftur! Aftur þetta! Já, bjóða sig! Já, beinir við ykkur! Það er með tennum bara í...
Þetta er gott sem gæti það með. Segðu bara þegar ég var að segja. Aðbúður! Helgi passar ákstöðuna! Helgi! Hóttu tilbaka þess! Góður Helgi! Loka!
Good. Good. Yfir á vinstri! Góður hann að Sindri!
Keyrðu Brynjar. Þessi ekki fara langt.
Helgi, kennur Davíð á þetta? Breytið bara líka nöfnunum þegar hann spilar. Það er K3, Fjarðabyggð 2. Já, Fjarðabyggð er það heima. Það skiptir ekki alveg öllu máli þarna. Síðan Káa í litnum. Davíð, það er litur þarna fyrir neðan. Ég gerir Káa grænt og Fjarðabyggð gulur. Dóri, hver fyrir vesti? Káa. Káa? Óli, komdu bara hérna hér. Má ég að gera stofu hérna? Ekki. Við skulum lækka svo. Check the stop.
það var bara að finna Já. Næst síðasta leikum í gær, og ekki 2-1 fyrir Vestra. 5-0 síðasta leikum fyrir Vestra. Líka það bara 1-0. Líka það bara 1-0. Hvaða mánaður er þetta? Það er betur ekki áður.
aðeins við þetta. Ok. Jú, ok, þannig að ég geta... Það sem sko þetta. Þetta er svo 4x1. Það látum við bara bæði kortur líka þarna í bíu sko. Það látum við bara bæði, öll káalið mæta þarna kortur yfir 8. Já, ég setja það hérna síðan. Þá eru sko mjög vel sko. Þegar ég var að spila klukka 5:30 en þeir eru búin svo rúmlega þá bara ég sendi bara línu á hann bræðin að fá svona hitabókum af því þú veist þeir koma aðeins og seint að þeir mat svona 6 sko en já, ég sendi línu á bræðina og búið að káa liðin hann já, og ég búið að káa liðin hann klukka 8 og svo þannig að þeir látum við þanga. Þú getur sagt þegar mann að vera með svona hitabókar þegar þeir koma að rúmlega 6.
Ég er bara djúpsvart í tölvunni.
Birta, hvernig fór síðasti leikur? Ha? 3-0.
zoom a little bit if you want. It's here. And here we have a score. So it's
Já, gerðu það bara, Ísak hérna, já. Bara snart.
að fara að gleyma á stigatökunni.
Vamos a spila svo strákar. Vakandi núna, Peter!
Tíma, passa náttúrulega. Hörðu! Hjálpa!
Stöðuna! Markið, ekki hótt, rennur og svo. Halda áfram! How are you, my friend? Fine.
Arsenal play today? Our favorite team. I learned something in Icelandic regarding Ferskria. Lánum! Sorry for that. Sorry. Okay. Koma svo. Eina fyrir þær. Okay. Koma, enda passa. Okay. Passa, 23. Back.
fylgjast með. Kom on, inni! Líður halda línu. Halda fram! Áfram strákar! Sjálfur! Hittu með boltastrákar. Hérna, Grímur! Það er nýtt. Drífa sig. Þetta er flottur leikur strákar. Við byrjum bara svo seint. Boy, can you write that? My name? Oh, Yes, yes. it's Icelandic letter. Yeah. Volsungur. Here. Yeah. Volsungur Vestri. But who's not? Home is Volsungur. Okay. Okay. Can I show you a tricks? Okay. You go here and you go Vestri over here. Over here. You go like no, this. You can't do this. Copy. Control C. Control C. And you do like this. Now, okay. You do control and off like this. Okay. Okay, which one best? Boy, which one is best? Vestri is blue. Dark blue. Dark blue here. Here. Yes. Okay. And green. Yes. Beautiful. And you can zoom in and out. Yeah, Very good. let's.
sko. Það gekk á það. Vingaði þessu. Jú, ég gæti
Þessi er bara alltaf lengi. Pensa che... One extra game. Yeah. Yeah, it's okay. Finish this. This is 10 minutes. One and done.
Baldur!
Fjarlagið framar! Bergur! Finnstu meira með boltan, mest og íta mann, finnstu meira með boltan. Finna menn. Vera réttu megin við þá. Lyfta liðinu Fjarðabyggð, framar! Guðir framar!
Viltu bjóða sig? Rólega, Júri, má ekki selja sig! Rímar, koma svo fluggur! Koma Rímar, Rímar! Bra pressa! Við erum lengi á frið! Mæta þessu strákar, mæta! Þetta vel lesið strákar! Gott og Rímar! Kasta niður! Strákar, við verðum að tala! Maður kemur!
Sting. Vel gert! Lyfta liðinu, Gunnlið! Vel gert, Eiður! Hjálpa honum! Sjáðu það. Kemur! Stilla í vörnina. Stilla í vörn, gott í leik. Gunnlið! Hjálpa honum! Láta bjóða sig, Gunnlið! Hey! Út með okkur, út! Áfram, Tómas!
Þessi er svo alltaf tíma.
Við erum ekki að fara að vera, það er ekki eins og við séum að fara inn í bílinn, sko.
Isaki, hej, spin! Kom on!
Herðu, það eru grænvestiðan á varmabeknum tíminn. Ég get að láta það vita. Og þeir eru að fara í vesti.
skora á 90 mínútu fyrir að vinna á leikinn.
That's what we're gonna get out of that.
35 mínútur eftir.
Leita uppi og allt.
Ég mest að ljóska sem við veitum. Ég enda þetta að leggja það mikið þá tegur ég.
Áfram Káar!
listaverki eftir er þá í þá start. Varstu eitthvað? Já, af því ég þarf að niður að því dómarinn er á set. Hann var með Já, Dómari var með já, sko, já, annað er að þeir, þannig að hinn var að sem farið, hann var eitthvað, En er þetta óvægt þegar þú verður búinn? já, Verður búinn? já, og er hún sko, jafnvel aðeins fyrr. Þetta er sko, svo tím til fyrir. Right, Benny? Halda línu. Samt.
Grímur. Til lagi. Leo! Til lagi. Kemur!
Ég held það. Núna? Nei. Vinstri. Gott varið.